Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 7 tarík Me 2020, bicíbbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Bormalla Amerikattí noiya embasidoror diyé nam. Covid-19 or babote Sina kúla hala nái hoiyé Amerikar bidec wazire. Ittehad óibolla edde oinno zonore modot goríbolla bút gotome hoiyé dé ei mozin gorí zaibolla hoiyé UN Secretary General e. Háliga alok edde elac gorár morkos Bangladec begor kemot. Amerikar Chicagot asé dé Rohingya somace modot foóñsaiye Bangladec begor kem ókkolot. Hóboror tofsil. Bormalla Amerikar noiya embasidor hísafe doin Acia dec ókkolor babote Amerikar naib bidec wazir Thomas L Bachdai re zimma dibálla President Donald Trump e nam pec goijjé. Uorer parliamente fakka gorí dile ehón Bormat asé dé embasidor Scott Marciel or zagat zimma luwa foribó. Doóñr tokkar nomainda Bachdai ehón India, Nepal, Sri Lanka, Bangladec, Maldives, Bhutan dec ókkol edde Amerikar mazé taalukat ar monsubar mamela ókkol zimma loi murubbiyana gorér. Nomainda Bachdai President Donald Trump or woktot Amerikar loi nomaindigi tijaroti taalukat ókkol boráibat bicí aham hásti hísafe sabit óibo buli nozor rakóiya ókkole kéyal goijjé. Sinar hókumote korona vairas noiya biyaramor fukkor babote yattí bara kúla hala gorí zahér goittó buli fura duniyaittí manúic lakálaki morattí basai faittó dé yián Amerikar bidec wazir Mike Pompeo ye gelle hailla hoiyé. Ar tijaroti afotor halotottí yó basai faittó, lekin Sinaye cupaiye. Wuhan ottí cúru óiye dé yián Sinaye cupai vairasor nomuna ókkolore nac gorí felaibálla Januarir 3 taríkot Sinar National Sehetor Idarattí NHC re hókum dil buli yó hoiyé. Ín baade Sinar hókumote biyaram íbar babote zahér goijjé dé ítarar decóitta ókkolore hañzai fille ehón 120 din óiye dé woktot uddúa maincóre nofara fán zani raká fore dé ín zanai dibattí inkar gorát asé. Korona Covid-19 vairas íba Sinar Wuhan or leboratoриttí aiccé dé buli yó wazir Pompeo ye gelle roibare hoiyé. Covid-19 or zoriya insán ókkol nuksanot foóñse dé ei woktot insán ókkolor mazé ittehad óibolla dé oinno zon ókkolore modot gorí zaibálla bút gotomor hotá ei woktot behód zoruri buli aksoriyot Buddhist ókkolor kussum fura sanot dinot UN Secretary General Antonio Guterres e tokrir goijjé dé ere hoiyé. Bud Gotomor jonomdin kussum fura san ei macor 6 tarikot foijjé, ze din yián fura duniyair miliyon miliyon Buddhist ókkololla bicí doóñr din óiye. Ei dinot UN Secretary General e tokrir goijjé dé ere Bud Gotome gorí giyé dé nosihot ókkol mozin amol goríbolla hoiyé, zere ekkán hotá zandar bekkún bura ar moot loi hári nofaribó dé etolla nize yó buzuruk óibo buli Bud Gotome hoiyé dé yián UN Secretary General e ar motta fura Buddhist ókkolore yad gorai diyé. Ukiyar mazé UNHCR edde sátidar BRAC ye begor 150 zon edde grami ókkolor zorurot ókkol fura gorí dibo dé sira gorí nozor raká ar saf sutura edde elac hána ITC toiyar óibar hañsé aiyé. Ziyán dusra ITC banda ódde niyomor district olla 1900 falongor intizam goijjé, zere UNHCR edde insani hamdordi dai ókkole isolation and treatment or ham goríbo. Ei bosór Romodanor iftarilla Amerikar Chicago mazé asé dé Rohingya somaj ókkole modot foóñsaiye. Bangladec begor kemor mazé Chicagor Rohingya ókkole tulatuli gorí baade jonab Naser Arkanire rehebari gorí modot ín foóñsaiye. Kemp ókkolor ekkán ekkán blokor dui gór dui gór duibar gorí modot ókkol foóñsaiye buli hoiyé. Endilla Ramzan Mubarek macór iftaror intezam ó fán modot foóñsaiye dé yíanolla Rohingya beggúnor kemottí dehe dilor sáte cúkuriya ada goijjé ar umor darazolla duar mazé yad raikké. Ar kemor mazé kensar biyaram loi duk fadde Rohingya nari ekzonolla yó 20,000 taka modot goijjé. Ere sáde mani ala ar asé zokori ar sáde murubbi ana gorí ar sáde añárar kemor mazé thiañ foóñsaiye. Tarár torfóttu sáde iftari ókkol sáde añára sáde kemor mazé duibar gorí diyé. Kaluhali fan bazar mazé añára iftari peket goijjí. Duibar mazé sáde iftari diyé, sáde 300 foijjonto maiyafuaindóre añára diyé iftari. 15 zon murubbiré diyé. 365 femiliré diya giyé, beggín miliyóre 365 femiliré diya giyé. 34gán kempor mazé. Aró sáde bout kempor mazé añára iftari ókkol di no fari. Ebe ende niki iftarigín diyó, sára din ruza tákiyóre sáde mani iftari háibar diyanor mazé sáde mani diyó diyanolla beca beci cúkuriya fañs ottó nomazor mazé. Ar sáde kempor mazé sáde beci ocáhi maiyafua uggúa elaj goríballa thiañ foicá nái de, ibáre sáde thiañ yó 20,000 thiañ, onorár fokkór thiañ loi elaj gorá giyé, maiyafuaré diya giyé hórat. Añára sáde ze ocáhi maiyafuar ari maiyafuaindóre iftarigín di ítarar góre góre giyé, ítara sáde mani ki cúkuriyagín adai gorér ín onorá fúni soón. Maincór góre góre zaiyóre sáde iftari ibá añára baittí, zaiyóre sáde iftari ibá añára baittí, baranor fore ítara ki cúkuriya gorér de yían onorá fúni soón ze. Milaiye Allaye Amerika, Chicago. Añára ínolla buli aiccí de, añára fañs. Te añára sáde 1,000 tiya loti faiyí, Alla fa faiyé. Toi baade añára fañs ottó nomazor mazé añára tuáñralla dua gorír. Añára Amerika Chicago ttún iftari Allaye modot gorá faiyé. Muntún aró Alla taralla modot, tarare aró modot gorá faiyé. Alla ya. Añárare ze modot goijjé, Amerika Chicago ttún modot goijjé, hítalla fañs ottó nomazor mazé añára dua gorí. Añáralla tula tuli gorí modot goijjé, hítalla añára beci beci dua kuzir Allar hañsé añára hát tuli tuli fañs ottó nomazor mazé añárare yaki diyé, Alla añárare sár moto aró diya bok buli hoi, añára kissú mone gorí dua kuzir. Baade añára etodin iftari no failam, ya faiyé, he zettóran faiyé, hettóran híyanor lakh lakh cúkuriya. Assalamu alaikum. Amerika Chicago ttún añárare mani ki modot sáajjo goijjé de iftari torfóttún. Añárare ar honikki modot sáajjo no goré, añárare honikki iftari no de. Tóile añára mani ki ei iftari ibá faanor fore añára háiyore, añára ruiye dua goijjé, añára fottí din tahajjud nomaz fori fori ore añára fañs ottó nomaz fori. Warahmatullahi wabarakatuhu. Amerika Chicago baade honikkatte añára iftari no fai. Zettóran faiyé hettóran cúkuriya, añárare honikka modot no goré, Amerikattí baade, Chicago baade honikkattí modot no goré. Añára beci sintat accílam, ze bái endi diyé añárare hettóran cúkuriya, lak lak cúkuriya, zettóran diyé hettóran cúkuriya. Añára honikkattí no fai bana, Amerikattí Chicago ttí faiyé de honikkattí no fai. Assalamu alaikum, Amerikattú baade honikkattí iftari tiftari no fai, dudor fot faiyé, urum faiyé, sona faiyé, beci cúndor gorí háibar sini faiyé, baade fiyas faiyé, rohón faiyé, tel faiyé, hóor dila, sar fañs dila faiyé. Arkan News ore tawajjo di tiyan diyó de yíanolla cúkuriya.